O, mae e mor bwysig i fi gallu ddysgu trwy gyfrwng Cymraeg, oherwydd yn enwedig mewn ardal fel hyn sydd yn draddodiadol yn ddi Gymraeg, mae e'n rhoi cyfleoedd ac yn agor y drws i blant sydd byth wir wedi gwybod pethau Cymreig neu unnaws. Hefyd, chi'n rhoi rhodd iddyn nhw, chi'n rhoi anrheg iddyn nhw o gallu gael yr iaith Gymraeg, a'r holl traddodiadau, diwylliant sydd yn dod o hwnna, peth, hen bethau, ond pethau modern sy'n roc Gymraeg yn y blaen, a'r gerddoriaeth Cymraeg sydd ar y radio a teledu a pethau ar y foment. Hefyd, chi'n gallu dod ar y rhieni fewn, mae eisteddfodau a yr holl diwylliant a straeon Cymraeg, maen nhw'n dod i ddysgu amdano hefyd. Mae'n agor y drws iddyn nhw hefyd. Chi eisiau croesawu pobl i'r iaith ac i weud, nid jyst iaith yw e, mae'n ffordd o fyw, mae'n ffordd o rhywbeth sydd yn atodi eich bywyd chi. A mae gymaint o bethau i gael yn lleol diwrnodau hyn i'r plant gallu gwneud tu allan i'r ysgol trwy'r Gymraeg. Mae e mor bwysig ac wrth gwrs mae'r byd yn fyd sydd yn ddwyieithog neu'n amlieithog ac felly mae e'n rhoi cyfle i'r plant i wybod sut i gallu defnyddio dwy iaith yr un pryd.